Kardok Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Arni bang Karbi atum a video lang no ke viral vera puthak EPHLC Central Committee Women Wing atum pen pherang ke mai kang ni bon. Karbi Anglong along hen lo ham phanga song ke ong nai pule jongdam deta hinoni. Karbi a khaya ki du ke kisung ke pa jok tun ji po ake mang pen Karbi Anglong along ke ong dung ham phanga song seng pon lo. Bon te isi ning duk me alama bang ke Karbi a khai mate Karbi atum ake du kisung solo phan ka cholang rem pen apran ke an. Karbi atum banga khai pen video lang no kaselam pen Karbi a khai aphan amana pen ki jorang deng anta dulo. Bon tala puanang deng setame ing samria sonsi thek pon lo. Jongpon me non malom social media long keklang inut Karbi pen kechea khai otlang no chiklem pen rada chataya long an setame rik prokason lo lapen non head jong setame puthot klang pon thuli lo bonta hamphanga song ing samria sonsi kethek pon long ajok Karbi khai aphan man pen ki jora long ke EPHLC song long ke claim so arlo atum ke do joyun epusi pini EPHLC Women Wing Central Committee atum pen pherang ke mai long pen ning duk la pen kapin rem chepek lang po ตอนนี้เสียนี่เป็นตัวละเพลงที่พิวสกันนี่นั่งก็ปีนี้เพลงที่มาเตละโซเชียลมีเดียอลองตาปัจจตักยาพันละเป็นเกรัดเด็กกับปัจจินียาพันหัมพังโดอานะตุมพันสตามีกับปัจจินียาพันปีนี้reporters doana phan kacho phapo nang kokke nilitum APSLC Women Wing Central ahin pen ning duk chepaklang lo ning ki pung chepaklang lo thrak me ing ring me pini konat lo so arlo tum adim ke dola kopi polo labang so video la thrak me la puson hijim me emet charang krak ave kopi polo la haya Keng sang atum pen labang so a viral video la labang so ka upload pen ilitum akai non katirak na kopia pono la unset ke so arlo tum he mithang so arlo nilitum so arlo tum sa me chitirak me ing ring me la puson kilitum chiplang nang ne ning kang sam pini Karbi Anglong East West di Mahasaw ning kang sam do nang jipusi nilitum ladak Pini press bit along kiwang nang koke nilitum ning duk pitlo la pene dragon elo la penge apong a red case penching lo a murder penching lo pini an ke viral video labang su nang ki klang ham tet ke ko pia pon la ke ko man lo ki chokche mother response emit hang su arlo tum ho charju sina sangmarli Karbi Anglong East West di Mahasaw aso arlo atum anstami hedi labang so press meet kidupen nitum realize na who are we, who am I? Self-realization is the source of a better growth. Inut so arlo so jongsi mitsena o the door pen do thak polonte mithang asomar asupi asopo rad that henisi lapen kadoka vetum hanstami ningkang sam itum peklang theji example akemi peklang theji Puson sila puson isi thrak me so arlo so pen lapin so banga khaya tum ke ilitum aphan anso sesi hala RSS ku atum a agenda wailo wai chen labang si ilitum non ke phodang lo alang itum agenda long do so arlo tum hanstami SC category ST category scheduled tribe scheduled caste OBC lapen la Muslim so arlo tumapan la kado kawi la inglong akai pen la Muslim so arlo tumapan sitami ilitum abhan kopilo la tum RSS tum amen agenda ke so arlo tumapan sitami prostitute pacheplang et nangji pusi halada RSS tum amen agenda sangmarli BJP atum sitami ladang bangke non ruling party tum sitami ladang ahok pen labang so pen ko masi labang so wama halabang so aso arlo pan ke jail sitami kitap nang ko makopino nang tupuji itum chichagun elo majogle chuklan chumatha tum sitami law and order sitami APSLC ki hai Sarji Kathar Sar Central alang li president na hin sitami law and order tumapan alo memorandum pielo na sinilito APSLC so arlo atum ansitami hamphang so arlo lake party alam chipu pe pin pen so arlo tum ansitami nang thurnon
chỉ sống nó nặng nín càng sam ki van japan là hai make lang no ot lang no lang no là bằng số example ng si jong si itum peklang pulutang te ilitum asumar ke nat si damalang nat si dolang bang khai ke ilitum aphan la bang so RSS agenda ke ilitum aphan ke pawir klung nang arlo so tum aphan ke asumar ta phai pa kom pa jum hek nang pusi apok tak nang ke plak lo la son hak thak sing so arlo tum aphan an ke la tum aphan Dawai PC Mixi la tumapan ok apran peheng no nampu so arlo pansot kali youngsters at tumapan sa drugs kapichupen la tumapan mentally physically apu peheng no atpensi la tumakay peheng no nang jipo si RSS atum amen agenda lasin nilitung Central Women Wing pen kachuning ri la pulo non kidobong a sorkar BJP government akehay sartuliram ronghang alang lipan mainly nilitung APSLC Central Women Wing pen alang lipan kachuning ripadi krim alang kilahen lo alang li la law and order abang strictly pen maintain ponta la pen kinep ponjia phan alang li CM akihay sartuliram ronghang alang li pen kami order pitha komat arlo soma lapuson kachumatha komat apinso komata kengsang ma alang li tumaphan net ing nangra jail beng nang jipusi Central Women Wing pen ke ilitum lapuson si mathalo ma koson lo ning oy pitlo ning duk pitlo la pen ilitum chichak on ilo Pinyar ni nilitum jo so arlutum ha kunat ne pen Halloween pen otob haralo makedo aja kya keng pen siwang aja ke bas pen sinaidun lason sin nilitum so arlutum ta kedo chi Halloween la sin nilitum kedo kitha Pinyar ni ningkang sam avidalo handpeng hon ta ke bar japan inut so arlo ningkan crazy nilip ahawar adimalong rong atok pen inut ajo kapiing dam kidam ahud lada hem pen hong ke baramat hem nang chiru chu thadalo ko dalo ne ke phanggodong tong ke pon ne keng sang tum tong ke pon ne kasi RSS amen agenda bang ilitum la anutin adontin abang hutin arlo susitami la so RSS tum agenda ilitum chiron che baksi ilitum la so party la so dhorong po ilitum che plak lepin chi pu pepin pen so arlo song nang thur nang po la pen ilitum justice rights ilitum la chilong nang ji la pen che fight nang ji la pen la pusona ot lang no la son viral kapachithang dudud dat ke labang ke choklum lapege la son ke nang ni ilitum Karbi Anglong East West Dimhasaw ke ilitum adin ke langmipik greenery lirsing ilitum along ke domepik la si bangakai ilitum adim nang chirai pusi keng sang apinso si so arlo so tumaphansi Karbi tumhansi inglong akai phansi latum ke ponpo apiso che kampo angke akurda Karbi akur endun po longle na chirai dun po pini longle na chirai chot kalilo make ang den no ang den sitami tuwar dampro sitami kerep murder lapen lahay ingto nang po lapen BJP government tum sitami nangli tum sitami mithang apak mithang aso angjir mithang ahem asorpan kaching hon ason thot Karbi Anglong East West Dimhasaw aso arlo phan rai komponon lapen ge ningkang sam ke wanjia phansi chuning ri padikrim do Sani Karbi Anglong ang keculang len kick on po sa pinanda sida hadi inubak ha sutak ang sai bala masal sutak ang litum pilo pige ahok pedlo pinyar niyan ta la kidamtang hala sumilarong hangpi inun uso nongong dodun no ang school gidun amen pen alang phan churet dat lo ami phang ahem la kengsang ahem atum si churet dat lo la susu phan red dat pen chulang ram dat pen puthot me thor dut lo me thor dut pen la susu akai dam lo la phan ta school ahem kim dam po pupen la kim chot lone kim kelone labang ta chini dam pamimila setami law and order labang so hut setami pinangan che songpon la social organization lapen ke advocate Guwahati Chief Justice Guwahati High Court pen setami labang ke Kursine malam ki ke dok ko puthak Chandra Singh rong pia phan insai vek nang jipu DPC ke pen rong arak an lam hoi ke palidam Ajir ding kluipen tami prek jama ber talo mati social media chatta lo antami kiklang pontang Chandra Singh rong pia puthak alang like kursine malam ki kido abang phupupen rata chatta lo chithang plup nang mando hala so phipen wang bomsi
non an tame bang solam ki chuje det ajok non abang ki hamphanga song atom pen alang li phan aning kang samse mate alang li ke kang thir jira bang phuka li pupen dpc ke ya long an ke tok jir alo ke pale ajok any Karbi live channel aphat boycott bi ponang koklo bang so phi puthot ahok pet akang sai paduvek nang ji pupen ajok dpc ke ya tumpen rongorakan lam hoyalu pale dam thulo la so teng pen si halapu Karbi richo an parta pin pomar arnam haro atumpen lam the deng si kang sai pon vek ja phan prap jin pen pha pon po po lam thi nang pachini ton tang lo pre ni phai phoni nilitum kedam tang city ni phai phoni district press club of Karbi Anglong pen ferang ke mai kang ni halabang so ferang ke mai long pang dak pona teng je any Karbi live CEO Chondro Sing Rong pi phan ke media ham phang pen boycott delu pu labang so boycott delu pu alam the nilitum halabang so ferang ke mai long pang dak kondo je Karbi Anglong long ke doan ham phang asong jasemet nilitum parent body Karbi Lameramai Karbi Cultural Society lapen ilitum akhe moyar bung kese pen chenglok exam ham phang asong dum handa nitum Chondro Sing Rong pi phan boycott elupu alu paleji po halabang so ni pang dak do lapen halabang so ke pang ahut ke pang dak ateng si pini nilitum penang ana song phan ke alu pale lablo lapen non bang ke ilitum man ke the par pik ilitum akhe aricho akhe hai sar long sing rong hang aking ri long dak hamren rong hang rong bong rong arak alang li hem aking ri long wang si hala kapre ka song han ke pale son thak thak si nilitum la lam hoi lu nang pale lo ladak ilitum Karbi richo phanta lapen alang li nang deng dun elo nang deng dun ik lo aluta lapen alang li hin men stame lapusone chokche ilitum khelong aprang menta lapuson ke ave ba do pusatame ke pangthir ba ke cham lapusona sai ke claim vek nangi lapen la so teng si non Chondro Sing Rong pi phan stame ka pangthir asai ke cham asai ke ba bisara ron mangke alang phan deng pon pu pusi nilitum han nilitum district press club of Karbi Anglong aptum han nang pachini dun iglo alang li kopi atarik lapen kopi achiklo se hang konji pila so pachini kondon non mat ke ilitum akang kaching hon ake hai sar ilitum richulo long sing rong hang sara hin pen ke pangdak pon labuson ke nilitum han nang pudun delang ba nang pangdak mon pelang sitame prap jin pen alang litum Chondro Sing Rong pi phan kabisar kindar ji phan ba ke cham yi phan lam hoi ba akido palepu pusi nilitum athenglo bang nang ji chak dulu tarapung pen dola maraan pe juja e pen ke so aphat nang ka char chong pen si ka chewan nang inglong habar jasemet borpung tarapung habar ki doara datum towar mesen kaweya jok keso ki un ekache pon ka chewan pen chenglok radatum hi thi borwa kidun ka siksak chetong nanglo borpung tarapung arat keso ki un pulote se kelanga hem mate hospital an ke ponji aphan pe juja e pen ka char chong si che ponang ji lapo anaki sungang bongsi alang litum aningkan ningkan chichak nanglo sonsi lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke palo upper tarapung khorsing lekthe arong SGB korom lekthe kiso arjiding pik lapen hospital an ke ponji aphan towar kawya jok rongara thur pak pen sai jok je peju ja e pen nang char chong si dolamara se kelang je aphan wa nang koklo lasi khorsing lekthe arong asar joy sing lekthe pen kaning je mate kachuning ripon ke nilip MSC pobitrong piaphan kiso kachilang dam ji aphan nang chirabdun vek thaposi pherang keang nopen nang pachini du hola to pini hitiani nilitum tarapung arat nambang sorlok long kacari songkari gambura lo nile hamake sarlo alang lia kisu pinangan aporal ji giding dolo nilitum puriala penalok kan seme cirap itu penangan celang lo puai pis tame pini apol pi pos nilitum kecarcong nangkok lake towar isi pudam te towar ta kahin no lepen towar ka vie polo pini ani eto dap
na ponchat kali ni thom plia prang man sila bang sarvi ki jang stamina ni tum kurial la pen arlok pen kaduga vi koti mutiri meni tum chirap chitu pen si na chinghon nili ham ke salo nili pulo bolgang buralo alang ki sori dinklui ang bong pen same nili tum ana makang hon pen meji mini pu tarapung arlok along ke jabang lo na sinili tum pini chewan lo sila bangso kici wan na kwan ki dugne rat thur jok sini tum char chong men wan lo si non dalam mora anci ponpo dalam mora ci pon pen biji selen ji en je fan sini ni tum nang barlo poi fis tame ni tum mari deng long thang ta ve si sorkar long ben same non ki do bom la bangso BJP sorkar ki ja ki the ki ding tum CMEM la pente local IMC sar pu bitru rong pi alang li tum fan an same nilihin ben tuning rialam la han lo je alang li ke wanu ni kedam tang polong same iria long cari bang lo posi nang li tum council kacari ke theki ding tum fan nili tum bang so kesu kecipi meji la pente bi selen bendang lok la bang so kici lang je fan sorkar sor fan nili tum ke do bom sorkar fan ni ci thedun wik pen kedam tang dalang li tum kerap do lo ining samnen wik lo na sipinia por semenang li tum ke theki ding tum fan local committee ke ja a president secretary la pen MSC la pen CMEM tum fan an seme nang cirap nang ki tudun tha manang jin sudun tha pusinili nang tum dak bad hopta kana aprang lo gesula kiso bang kom se kom jeklo jon de kailo tarapung ente hospital pinne ka velo ka hospital avelo thang da velo pinne la nana ne penge ma has doktor pinne la akam tum da bang vibo doktor pinne da la tum ta non ma ke ni tum thek ponlong le athe biji selen pu ke en mo velo anda ke te nona le tungi ponji ke hospital puloma non ni tum hospital ki da mi fansi nang ke barlo ta kachar chong ben lok lo ka kachar chong ben lok lo ni tum non ki da mi ta hilok pigla pen kachar chong pon lok lo non ka kitti man ve lang jo si dak pen ni tum de la morali le tiang sa me kachar chong me si dam nang ko cha non ningkan phokep trokep tum tarapunga anang le tum do erlo sitamen non puta sarkar sor nang panung ko son sido hospital ave melang ave pena joine nang like gambura gede la gambura hoi pen nang liku pilo ke pupola non ke sonak tha ke so ke che pon ke char chong ben therak me potong puyima mante ko pilo nang li pupo nini bang ke holam lo ning duk pig lo athe ke dam tang same la BJP sarkar fani tumi chu pahai ke cheng men same tarapung ka duk ave gambura pendang lo kapre mukhiar ke the ke ding pendang lo same ni tum alang tum hana tuning ri ke la lo kaddo ka vele ni tum hanang rap thek thina pite thi semela to war bang ke ni pite pulo same pinyane same la non ke do bom sarkar tum to war bang na panung ko banili tum ning duk piglo ning oi piglo nasi la puson akisus tame ni tum la ani chi piduk pen si dam nang kok titiglo nasi la bang so ke dam nang kok ki jok wan ki long ye phan ke dam tang same MEC sala pente CMEM MLA tum han an same ni tum tarapunga arlok pen an same chuningri ke kaitala ke chuningri pon velo la media long social media long ka do vi same ni tum pipon bom lo nasi la pipon bom ang bom same pinian da to war bang ka via jok sinili tum ke kisung non pura je chak nang bom lo ja nang limen bang ke ni limen jo sing lek the kor sing lek the ro gamburai lo ni ke choro dong mukagra senja klamalong non ke wangji ingdeng thong ke prahini jonal Karbi Youth Festival hut isi kachapate ana bir takimi dong mukagra senja klamalong non ke wangji ingdeng thong ke prahini jonal Karbi Youth Festival katalon ponchi hut tekelang jun KCS zone marjong jutang san chomatum patir pi ponsi preni phai krehiniarni isi Karbi traditional fashion show pedo ponchi la solong maipu ritu hanse dun maipu songsarong pi lapen dihin rimbang sorjo phangcho la silabang so kachapati dun chia phan ang tonalam kachini chia phan contact number 6001469758 6001159089 lapen 9365123300 along kaduk kobiatum sitami lamri hingpen lote ang tonalam chini ponikpo